APSLC pen mai kachari cerok tok mai ke phapon lapen mass joining program labang solong mai kachari pon mai hem phoke hai ilitum all party hills leader conference pen man kang tuinai madel tum kaching honai ilitum sar jai kathar retired IAS officer lapen ilitum man ke do ilitum general secretary central committee along sar kiri rong pharake hai lapen ilitum vice president Rajesh Tiso ke hai lapen ilitum central along treasurer Rajen Timung ke hai lapen ilitum central long committee long thak thak organizing secretary Kursing Timung ke hai lapen ilitum along APSLC along ilitum Lamjai Sarpo mate spokesman Antong Tia ke hai lapen ilitum Ladakh Central pen ang kecetong duna leaders doan lapen 20 SD Wothat Langso LAC committee along ilitum general secretary Dhoneswar rong pharake hai lapen CC committee along West Karbi Anglong Angkanglong Dak Chinthong constituency pen Chinglok Sirkep constituency along president secretary polling station long president secretary doan lapen kadugo arat pinildum dak kecetong APSLC pangtang rapet nang pu arat mate asong jatum an phantame puthot kardong pajirik lo kardong nilihin pen jong bangke lam ke jai bang apor pipon enpon welo pusini lima thapon athemali tumlong pini central asongja an ke tumlong nang chetong dunet busil dum thekpon long lo lasil dum central asongja tumben le central leaders tumben le tum arjupon lo nang mesen alam sitame nilihin pentame ethe 20 SD Wothana Langso Angkang kedam tang huda portame Chinthong constituency long tame menang anil tum un anke cerok dokomai pen cenglok kadugo bela dak nang bipon lo son dak taksi Sirkep constituency long tame piniar ni bangke APSLC mate APSLC phan kapang tangji asongja mate radatum nang bar ulu pusini dum thekpon long lo pini ladak nang litum serang long pentame isi thedung ang thek paklang pon lo polisi nilining thepon lo lase nilipugang tung lahen lo non het jong ilituma ASDC asongja pen ang join dundo BJP party pen ang join dundo kapre congress meda domine alang litum non het jong kaning je talaga holam lo ilitum APSLC along nangga chapok dun mate nangka dak nangka cerang gosena tulira matum tangka nang ki PGPM kapa withdraw da je phanili phan nang ther bor il lasi nang litu masonson tangka pu matha thepin pen nili tame halabang sohut koro thongkep atangka nili dengdun de dedlo tangka leke thegali emethang edat elong le thelang mate non kerang ji uwe kimia tum phan kelang ningsi asai ke thelang pusi nili dengdun de dedlo lang ka kalilang tuliram rong hang ke hayabang landa uneder lo tangka dengdun de porsi laso porsi akonili phan nang ther tulo je nang election chapai he pin sita choglo election ni tum BJP tum ke hailo plo tangte nang phan bangke nominated MAC bangke nang pipon lok pusini nang pupolo sita nominated MAC dita nili dengdun de lo athe BJP RSS along party bangke halada kel tum the phan ke claim ji ajak kong kachehar jak ji atwar nili theklong le lasi nominated MAC le offer nang pisita nili tuliram rong hanga ke high fund reject dun dedlo lasi nili pininding karong bangal henlo nang litum da kaduko me apor tu hek pendame botor keme o edet pendame nang litum anamuluk pharo muluk labang so mailong nang kacetong dun bangke nang litum ta nili son kamathalo businili mathapon lo athe manang litum pini tangka pharo isi sikai isi ke long ponji put pelehan le dak mai nang ke tendun kali magalang nang litum pini dak mai nang ke tendun lake nang kache tong dun lake ilitum masar JI kathar wangji lapen JI kathar sar ilitum phan aron Allah sik sidul lang phanji busepu kali magalang kumane awijit ok nang ke ronji pugali kumane tuliram pene buti nang ke ronji pugali kali ma lasi nitum ke lahai ke nitum lang ponpe ilitum aron alam chini nangji
la si pini aron lan ta melitum ilitum sar pencenglok ilitum spokesperson da dolo ilitum general secretary da dolo vice president da dolo alang litum pentame asap arju ponoy karju kyong paong naining bangke ilitum sar jai ka tharlong belending si ponoy coba kadi la si lam ning jesi nilinaw tum phan labang so lam ke jai bang ton pon kok lo kau dong